Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшу кӳрекен комплекслӑ центрта Хӑвна ӗнен ятпа вӗренмелли хваттер уҫӑлчӗ. Унта сывлӑх енчен хавшак е йывӑр чир хыҫҫӑнхи ҫынсем хӑйсене хӑйсем пӑхма, кулленхи ӗҫе тума ҫӗнӗрен хӑнӑхаҫҫӗ. Екатерина Фролова инсульт хыҫҫӑн йывӑр чире пула ӑна ҫӳреме, тӗрлӗ ӗҫ тума кӑна мар, калаҫма та йывӑр. Ку хваттерте вара вӑл кулленхи пурнӑҫри япаласене ҫӗнӗрен хӑнӑхать. Кунта ҫакӑн валли майсем ҫителӗклӗ. Кухня, ҫывӑрмалли, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем пур. Ҫакӑнта килсе эпӗ хоть хотя бы чай вӗретсе хӑналама ал-урасене вылятӑр тесе шутларӑм ӗнтӗ. Мана кунта килме питӗ килӗшет. Питӗ лайӑх пирӗнпе мӗн тӑваҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ, питӗ лайӑх калаҫаҫҫӗ. Вӗрентеҫҫӗ мӗнле ӗҫлемеллине. Тренировочный хваттере килме пуҫларӑм. Хусканусем тӑватпӑр, тӗрлӗрен хусканусем. Алсем ӗҫлемен пирки те чӑрӑну мӗн те пулин условисем пур. Кун пек хваттерсем республикӑри ултӑ социаллӑ учрежденире пур. Пӗр вӑхӑтра унта ултӑ ҫынна йышӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсемпе специалистсем тренингсем, сывлӑха ҫирӗплетме пулӑшакан мастер-классем ирттереҫҫӗ. Хӑйне евӗрлӗ хваттерӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе хӑнасене халӑха социаллӑ пулӑшу паракан комплекслӑ центрӑн директорӗ Ренада Федорова паллаштарчӗ. Пухӑннисем ҫакӑн евӗр вӗренӳ лаптӑкӗсем ҫав тери кирлӗ пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Кунта ал-ура хусканман сусӑр ҫынсем ҫак хусканӑвӗсене тепӗр хут ҫӗнӗрен тума хӑнӑхаҫҫӗ. Реабилитаци курсӗ ҫыннӑн чир-чӗрӗ тата реабилитаци потенциалӗнчен килет. Хӑшӗсем пӗр уйӑхрах хӑнӑхаҫҫӗ, теприсене вара нумайрах вӑхӑт кирлӗ пулма пултарать. Ҫынна куҫран пӑхмалла ан пултӑр, тӗрӗссипе ҫӗнӗрен пурӑнма хӑнӑхатпӑр. Ҫавӑнпа пур специалиста та чунран тав сӑмахӗ калатпӑр, теҫҫӗ социаллӑ центра ҫӳрекенсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Юрий Марков.